kemudian sama contohnya. Nah, contoh wajib apa Bapak Ibu? Salat, zakat, puasa, haji, puasa. Ya kan? Itulah contohnya itu. Nah, tidak selesai kita bab wajib ya kan? Keluar dari wajib di sini apa? Keluar dari ungkapan wajib di sini apa? Mubah, haram, mak makruh itu dia. Keluar dari makna wajib berarti apa? mubah, kemudian makruh, kemudian haram. Ya. ya, keluar dari makna wajib tuh tiga tadi kan? nah Mandub itu. itu. Mandub, Mandub sunnah <laughs> Itu dia. Nah, itu dia apanya? Jadi kalau selain dari wajib berarti kalau enggak mubah, kalau enggak haram, kalau enggak mak makruh itu dia keluar dari wa wajib itu dia dalilnya adalah filamar salahkan. nanti kan ada dilalatul kita akan belajar, contoh wajib zakat eh, puasa salat zakat ha haji itu contoh yang wajib itu itu dia nah, sekarang kita masuk ke man mandub mandub itu secara bahasa artinya da'a ah. apa arti da'a ah? menyeru. Jadi mandub itu secara bahasa da'a. Mandub secara bahasa bermana? Mandub secara bahasa tidak da'a. Apa tidak? Menyeru. <susuk> <susuk> Jadi, ah, kalau dalam binaknya ke dalam sorof mandub ini sebagai isi maf kan? jadi mandub itu secara bahasa maknanya da'a secara bahasa tidak da'a menyiru misalnya Nadabah nadaba fulanun akhahu apa artinya nadaba fulanun akhahu Apakah kita artikan nadabah di sana mayusabu ala fi'lihi wa la yuqabu ala tarkih ha menyeru mengajak dia nah. jadi nadaba ini mandub ini turunannya asal dari apa nadaba yan, dabu nada yan ya asalnya fi'ilnya nadbun kalimat mandub ini dalam nahwu dia namanya istimaf istimaf'ul asal katanya nadaba yanda, yang dah yang dabu yang nadaba dabu itu maknanya lah da da'a menyiru lalu misalnya kita dengar kalimat kalimat ini nadaba fulanun akhah misalnya apakah bermakna fulan sesuatu yang diberikan pahala bagi melunjakannya dan tidak dihukum bagi yang mening bukan tu maknanya berarti dikembalikan ke makna bahas, bahasa dia itu kalau ini semua makna yang di hadapan kita ini ini adalah makna secara hu, hukum itu bukan secara bahasa itu dia kemudian apa contoh mandub misalnya banyak kan misalnya mengangkat tangan ketika kita berbicara ihram kan mandub itu kemudian mengangkat tangan ketika ru ruku kemudian uh, setelah dari ruku itu kan man mandub membaca surat setelah alfa tiha itu mandub itu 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 sholat sun sholat sunnah ya kan nah. kemudian kembali lagi kita nih misalnya bapak ibu pernah mendengar juga kalimat fardun kan fardun. Fardun sama wajib sama tak? Ya. Fardun sama wajib maknanya sama tak? Sama. Itu. Jadi ada dua pendapat itu. Fardun. Nah, kalau para mutakalimin, siapa hmm. mutakalim? Jumhur itu. Siapa? Malikiyah, Syafi'iyah, Hana, Hanabila, mengatakan tidak ada perbedaan antara wajib dengan far fardun maknanya sah sama kan ini fardu fardu gitu kan orang pasti mendefinisikan kalau sudah kalimat fardu berarti wah wajib kan yang kita pakai kita ambil pendapat mana pendapat jumhur apa pendapat abu hanifah jumhur lagi tambah karena kita belajar kalau Abu Hanifah itu dibagi kalau wajib itu dia berkaitan dengan dalil zonni. ya dalilnya masih uh, kemungkinan. Sedangkan fardun itu menurut Abu Hanifa, apabila yang berkaitan dengan dalil kot, beliau mendefinisikan tua wajib ever eh, far, fardun itu dia. Kemudian apa contohnya misalnya, misalnya kita katakan sholat sunnah fajar itu menurut Hanafiyah wa wajib wajib mana witir juga wah wajib mana iya menurut hanafi hanafi ya wajib le le kalau mana wajib bukan fardun Jadi kalimat dia menggunakan kalimat wah wajib, bukan dia beliau tidak menggunakan kalimat far fardun. Berarti apa makna itu? Berarti dalil tentang perintah wajibnya apa apa salat sunnah fajar itu berarti masih zon zonni itu dia itu mereka itu para fuqaha kita itu makanya Muhammad Abu Hanifa, Imam Abu Hanifah Imam Hasan Al Basri itu mengatakan bahwasanya salat sunnah fajar itu wajib bukan lihat kelimatnya bukan kelimat far fardun nah, di sini kita bisa menganalisa um, kalau ada kalimat misalnya jumhur itu mengatakan ini misalnya termasuk kategori man, manduk, tapi Abu Hanifah mengatakan dan teman-teman beliau mengatakan ini wah wajib, ha, langsung terbayang di kita itu berarti beliau menggunakan kalimat wajib itu berarti menggunakan dalil zon zonni, berarti dalil yang mengatakan perintah itu misalnya dalam suatu ibadah itu bersifat, bersifat, perintah tapi masih dalilnya zon zon nih masih ihtimal kemungkinan itu itu cara membedakan di antara uh, pendapat fukoh fukohak ketika berhadapan dengan kalimat wajib sama far fardun itu tapi kalau jumhur itu tidak ada perbe perbedaan itu bagi mereka itu Hah? sebelas subuh bisa juga iya ah. ah. cuman di situ ada persisian hukum kalau istilahnya Abu Hanifah itu dan teman-temannya dia itu istilahnya wah wajib itu tapi kalau jumhur mengatakan itu kan sunnah itu kan berarti kalau Abu Hanifah mengatakan itu wajib berarti dia mendefinisikan menggunakan uh, memberitahukan kepada kita dalil tentang sholat sunnah fajar zon, Zanni itu dia. Seperti zonni itu ihtimal kemungkinan dalil. Ya, bisa kuat. itu ya. beda Bu. Kalau ihtimal itu kemungkinan kemungkinan dia tu. Hmm? Iya. ada dalil lain yang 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 mirip tapi di, di, dia pakai dalil Iya. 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 Ketika dia itu berarti ada dalil lain karena masih abu-abu kalau. Iya. Ah, jadi beliau itu mengatakan misalnya dalil yang mengatakan tentang kan ada perintah tuh, Pak. Perintah tentang salat sunnah fa, sunnah fajar kan perintah. Perintah asalnya Wajib wajibkan. Lalu di Imam Abu Hanifah mengatakan Ya, wajib cuman dalil yang mengatakan perintah itu dia dari sisi kedudukannya masih zon zon nih itu maksudnya dia itu bukan dalil lain lagi tapi kedudukan dalilnya itu kedudukannya masih zon zon nih itu nah, tapi kalau kayak yang wajib dan fardu sama menurut fukoha seperti sholat wajib kan akimus akimus itu kan itu kan dalilnya sudah kot pasti kan makanya dikatakan sholat yang lima waktu itu wajib. Ha, nah, karena zonni itu ke, dia bisa jadi dari kedudukan ha, kedudukan ha? dalilnya, kedudukan dalilnya. Itu hukumnya berdasarkan uh, bobotnya, masa kita dengan kata boleh wajib, hmm. bobotnya sekitar 80 persen. Iya. Yeah. Ketika dia sudah bilang berarti dia sudah 100 persen. enggak. Iya. Karena dia zonni. Cukup, cukup, bikin kita ini. Artinya mereka meng Paling pertama itu Pak. Pertama, <laughs> yang banding <pertama, yang> <laughs> ya. Iya. Ya, Bani Pam, Syekh ini Malik ya. Iya. Iya nah, itu. Akhirnya, dari yang pertama itu coba dilihat di, di, lagi, dicari laginya. Karena bahwa wajib dengan fatwa hukum ada perbedaan. Iya, kalau jumhur. Murid-murid bawahnya itu. Iya. Iya. Kan? Ya. Jadi uh, keunikan Abu Hanifah itu dia selalu menyelisih jumhur jumhur itu keunikannya Abu Hanifah itu selalu menyelisih jum jumhur mayoritas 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 misalnya sekian ini banyak nih satu permasalahan rupanya Pak Taufik yang berani berbeda sisanya sepakat Pak Taufik punya dalil juga dia dari kita juga punya dah dalil itu jadi ini sebenarnya anak hilaf hilaf love

sudah perbagian wajib. Belum pak. Wajib nanti wajib ain ini macam bukan. wajib ain ada wajib kipaya atau padu ain padu. Ya belum. Ini masih definisi tu pak. ya. Jadi definisi yang ada di hadapan kita ini kita ulangi bapak ibu itu menurut usuliyah dan fukah fukah itu yang ada di hadapan kita ini. Ini definisi bahasa bahasa itu. Itu dia. Kemudian tadi ada wajib dan fardhu itu itu hanya khilaf lafziyah laf saja. -laf -laf Perbedaan -laf -laf. darilah lafaz. -laf. Yang kita ambil adalah kaul e, jum jumhur yaitu wajib dan fardhu itu maknanya sah sama. Hanya di Abu Hanifah saja yang membedakan. Beliau mendefinisikan setiap ada suatu perkara yang diambil berdasarkan dalilnya zonni berarti dia wah wajib katanya setiap perkara yang diambil dari dalil qat'i berarti dia far, fardun itu menurut Abu Hani Abu Hanifah dia dibedakan sedikit dari sisi dah, dalil dalil kan ada yang zanni ada qat, qat itu mereka beliau yang mendefinisikan cuman secara apa jumhur tuh mengatakan nggak ada perbedaan mah dia wajib wajib seperti itu fardun, ya, far, fardun itu hanya perbedaan Lafaz saja menurut Jum Jumhur itu dia. Dari asal Hah? Iya. Iya. Yeah. Yeah. Kalau katanya wajabaya jibu. Wajabaya, wajabaya yeah. Artinya apa? Mana? Iya. ya Artinya sama-sama sesuatu itu kalau sama dia, cuman Abu Hadifah itu ya maknanya sama ada itu. Itu karena daerah. bukan. Iya, kan Iya. kalau di bahasa Arab itu kan ada namanya sinonim muradif dia itu. Muradif ya. Itu dia. Cuman di sini uh, itu membedakan hanya dari sisi penempatannya di didalil di dalil aja dia itu. Kalau pakai dalil zanni dia wajib tanya. Itu pendapat Abu Hani, Hanifah. Kalau dia pakai dalil qat'i, dia itu far dinamakan far fardun. Itu hanya pendapat Imam Abu Hani, Hanifah. Tetapi yang jumhur itu mengatakan sama saja katanya antara fardun dengan wah, wajib itu. Jadi kalau ada bila tu fardun berarti dia wah, wajib. Dia bilang wajib berarti itu far fardun itu dia itu. Itu definisinya itu. Tuh, Bapak Ibu. Ya, dia nak di perbedaan itu Abu Hanifah itu dari sisi pengambilan dalilnya, Pak. Mustafadu minal dalil qat'i fa huwa wajib, eh fardun. Umma istafadu min dalil zanni fa man apa? Far wajib itu. Ini kaidahnya Abu Hanifah itu mengatakan seperti ini. Ma yustafadu min ad-dalil ad zanni berarti dia dinamakan wajib ma yus tafadu min ad-dalil al-qat'i Berarti dia namanya far fardun Ini menurut Abu Hanifah. Kalau jumhur tidak ada perbe perbedaan. Apa saya yang diambil dari dalil zon ini? maka itu dinamakan wah wajib. Maka itu yang dinamakan definisi ya, lafaznya dinamakan wa? wajib. Apa saja yang diambil dari dalil qat'i yang pasti berarti dia far fardun. Di sini bila apa bedanya dengan apa itu? Apa Pak? Apa saja yang diambil dari Daripada... zanni? Dogi, zanni. Zanni itu masih prasangka, Pak. Oh, prasangka. Jadi ini kan kedudukan dah dalil iya, iya. ada yang pasti ada yang masih prasang persangka maksudnya dalil itu kemungkinan bisa naif bisa sah sahih dari sisi riwayat dari sisa sanad makanya yang makan zon zon itu lebih kuat pan dari wajib kalau gitu Ah, enggak bisa juga dikatakan dulu Pak. <laughs> dalil itu kan ada dua jenis. Enggak, soalnya dia oh, apa definisinya kan kalau kita analisa <laughs> dari <tuk tipe rana> ya. apa saja yang diambil dari Zodi jadi apa saja yang diambil dari prasangka Itu dia wajib nah ya. kemudian apa saja yang diambil dari apa itu kodi kodi koin kodi koin koin kod kod. kod ya kodi kod. makanya dia Fardun kodi itu apa jadi yang pasti itu pasti ah iya kan jadi lebih hebat kalau Bukan itu Jarak. Ya. bukan itu Muhammad ini Abu Hanifah memahami antara wajib dan fardu itu ada sedikit perbe perbedaan nama mereka sama beliau. Makanya beliau mengatakan sholat sunnah fajar itu wajib. Kenapa nggak dikatakan fardu sama beliau? Oh. Karena oh. Dari <laughs> bukan karena dalilnya itu masih kemungkinan bisa jadi dari sisi sanatnya, riwayatnya. Oh. Itu itu nama iya. dzanni. Berarti masih mengandung keraguan yang... ya. Iya, dalil itu kan masih ada yang itu yang apakah sahih, apa apakah hasan, apa, apa gimana, ada kan. Ha, wajib di sini menurut Ibnu Abu Hanifah itu selolah tidak itu sun, Sunnah itu maksudnya dia itu sama dengan yang lainnya seperti itu sama dengan sunnah. Iya. Tapi kalau jumur, nggak ada bedanya. Wajib fardu itu sah? sama, sama kehebatan Abu Hanifah. Itu, itu dia, bisa mirin merinci itu. Itu kehebatannya Abu hani, Hanifah. Nggak ada di orang di beliau, ah, ada itu sunnah, Pak. Iya, iya, wajib. Iya, karena dia dalilnya, Don, karena diperintahkan. Ha, dia perintah tentang melaksanakan solat sunnah fajar kemungkinan kemudian Abu Hanifah mencari ini hadisnya ini dari kemungkinan tidak kon ini Quran ini tidak pasti kemungkinan bisa jadi sanatnya ada yang ha, agak apa sedikit apakah jatuhnya kepada sahih ini apakah jatuh kepada hasan berarti kan kalau dalil yang masih ihtimal kemungkinan tadi itu ya kan Makanya dinamakan dalilnya zon, zonni itu. Yang masih kemungkinan dari sisi riwayat dan sah, sanadnya, Itu nama zonni. Tapi kalau kayak itu pasti kayak Quran. Quran itu dalil kot, kot Tidak ada kemungkinan sahih kemungkinan ha, hasan itu. Itu kot namanya pak. Nah, kalau ini zonni ini berarti hadisnya istih, istihmal dari sisi riwayat dari sisi sah. Nah, makanya Abu Hanifah itu diteliti dilihat sama beliau itu kan. Nah, makalah keluarlah sebuah ungkapan dari beliau seperti itu. Kalau apapun -apa namanya wajib tapi dalilnya zonni apa, -apa, apa dalilnya zonni berarti dia wajib tanya. Meskipun lafaznya lafaz perin, perintah sama beliau itu. Itu di antara apa nama tuh perbedaan antara jumhur dengan Abu hanif Abu Hanifah itu. Jumhur Abu Hanifah selalu berantem itu. itu uh, faedah ibu. faedah dari uh, kalau itu bang lafaz hadis itu bukan di sisi hikmahnya tapi memang ada hadis yang mengatakan itu dia Bapak Ibu jadi Bapak Ibu uh, kita boleh sufikih nanti kan kita jumpai apa nama tuh pergulatan antara Abu Hanifah dengan Jum Jumhur itu Abu Hanifah bagaknya harusnya kamu saya antara wajib dan patuh kalau begitu apa eh, dalilnya, berarti harus ada perbedaan derajat ini jadi kalau yang doni itu wajib jadi jangan samakan antara wajib dengan patuh ini Baru, kan? <laughs> <laughs> ya, ya. Jadi, ini, ini masih masih ada keraguan <laughs> di sana ada kesalahan ah. Nah, ini jadi, khilaf dan perbedaan dalam lafaz saja dia cuman ini adalah ungkapan Abu Hanifah saja jadi kalau tujuannya di sini adalah nanti kalau kita mau seperti ini biar kita belajar usul fikih fikih nanti bisa membedakan yang mana kaul Abu Hanifah mana kaul Jumhur itu bukan berarti ini kok diroba ya berantem kita sama Abu Hanifah iya kalau mau di Abu Hanifah bangkitkan Dapat sama beliau. <laughs> ya. Ha, kehebatan Abu Hanifah itu seperti itu dia. Ya. Yang enggak ada di orang ada sama beliau. <laughs> Bukan ragu kan subhat tu. Iya. <laughs> Misalnya kalau kita baca buku kita fikih, kita usul misalkan. Ah, padahal jumhur ulama mengatakan ini sunnah kan tapi di masa Hanafi mengatakan wah wajib berarti wajibnya bukan wajib far fardu terbayang sama kita berarti dalilnya zon zon nih makanya sampai jumhur itu mengatakan sun sunnah itu itu dia, dia. Nah, kehebatan Abu Hanifah itu, itu, dia agak apa nama tuh ya, dia, dia berpikir, detail dia itu Abu Hanifah itu makanya makanya apa nama tu? dia paling berani berselisih dengan jum jumhur dia itu ah ada al al nah, itu abu ya benar ya. pokoknya kalau kita baca fikih Corona tuh aja itu berantem mereka itu abu nifab puja pendirian Sangat jujur itu. jumhur begini itu nah, hebat dia itu tapi tetap kita kepada jum jumhur tuh tapi sekali sekali uh, dipakainya pikir Abu Hanifah itu ada sesuai dengan menyusahkan tem tempat waktu baik ya kan nah, kayak di Mekah kalau pakai mazhab Syafi'i kita batal udah kita semua nah, bersentuhan nah, pakai mazhab siapa kita ya kan Hanafi mau tersentuh ada rasa ada syawat tetap tidak patah kan nah, berarti pakai hana mana pakai syafi'i itu sebentar kita pul meruduk itu kita pas itu nah, <laughs> baru secek kali lihat pulang pulang lihat kan nah, itu dia jadi dia menyu menyesuaikan dia itu tapi yang tidak boleh itu bermudah mudahan ayamnya -ayam lemak, ambil sekolah itu Ah, ya kuasa Kalau misalnya kita misal kita Syafi'i pakai aja Syafi'i terlebih dulu kan. Ah, jangan sampai wuduk berkolaborasi. Ketika apa? Ah, di kepala pakai Syafi'i ini. Yang lain pakai biasa kan kolaborasi gitu. itu kan nggak boleh nah, jadi seperti itu Bapak Ibu. Dah jam berapa? Nah, jam 11 saja itu. Ya, insya Allah kita lanjutkan pekan depan. subhanakallah wa bihamdika asyhadu anta astaghfiruka wa atubu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh